Ahee, mina i za swa ka Chauke a ka YouTube channel swa ka Chauke TV. Hi ba mandla hi vuyelela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe a ka YouTube channel swa ka Chauke TV. Hi ndlela yo fana leyi ahee ya ni lava ku va la hi Benny Mayengani ka siku ra namuntlha hi mhaka ya party ya AADP kumbe the new political party ya Benny Mayengani hi ndlela yo fana yaleyo. But then before ni ya kule ngopfu, mo ni rhanga ni va la hi album ya Oscar Makamu. Album ya Oscar Makamu yi ta va yi ri na 14 tracks, ya 14 tracks. Album ya Oscar Makamu yi ta va yi ri na CD, no, yi ta va yi ri na USB. USB yi ta va yi kha yi endla 250. Album ya Oscar Makamu yi ta va yi ri na, yi ta va yi ri na yini kambe yini xa xin'wana, yi ta va yi kha yi sendiwa tinghoma hi WhatsApp. Hi WhatsApp i 100 rand leri ngo loko munhu o va tsandzeki 250, at least a vi a ri na 100 rand a kota ku senderiwa tinghoma hi ndlela yo fana yaleyo. And then ku na hosi leyiwani yi nge le kuteni, hi ta humesa na yona hi ti 30 kumbexana hi Friday ya lembe ra 2023, hi May, hi June. Kota kha ku humesa Deliver Makhuvele, tinqambi ta khale, a hi tinqambi to tlamba swilo swo fana na swo vo Oscar Makamu, i tinqambi ta khale, a hi va swi tlambatlambani. So a hi yeni hi ya xava na ku sapota vakulukumba lavambirhi hi ndlela yo fana leyo, hi kulisa ririmi ra Xitsonga, hi kulisa magaza, hi kulisa xigaza hi ndlela yo fana yaleyo. So ni ta kombela ku minkarhi ku subscribe hi ndlela yo fana yaleyo. A hi japeleni ka Benny Mayengani the president. Benny Mayengani the president va pfuli party, va pfuli vandla ra tipolotiki, va kombisa timhaka ta ku ri ta va na ri ta va na va ri yini leswi ri ta kumeka ri va ri kona ka ti-national elections, leswi vulaka ku ku ta kha ku votiwa, ri ta va ri ri kun'we na vo EFF na vo DA na vo COPE na vo ANC. So mina hi ku ya hi mina, Benny Mayengani na management ya yena kumbe na team ya yena, ni twa nga ku va endli xihoxo loko va decide-ile ku va immediately va nghena hi lembe leri taka, va vheta va ku no, va ta vheta va ri va kha va campaign, va campaign-ela for ku va vhoteliwa na vona ka lembe leri ra 2022 leri yaka ra 2024 leri yaka ka rona. To me, I see a great area. Why am I seeing a great area? It's because Benny Mayengani a nga se za a va na valandzeri va enough kumbe valandzeri va enough lava hi nga va vulaka ku these are the main people lava nga ta vhotela Benny Mayengani, since Benny Mayengani a nga se za a va endlela nchumu. But then a hi swi tshikeni sweswo. Remember, ku na Mr Post. Mr Post u against Benny Mayengani, Benny Mayengani u against Mr Post. Fan base ya Benny Mayengani, as I said before on the first video that I recorded regarding this issue, mentioning that fan base ya Mr Post yi nge vhoteli Benny Mayengani. That's a fact, meaning ku ri already so losing Benny Mayengani kwala kaya. Ku na the main people, the main followers ya vandla ra Ximoko. Ku na vandla ra Ximoko. The Ximoko party is still available. The Ximoko party is still around. The Ximoko party is still living, mavo. Leswi hi kombisaka ku na vanhu va nga ta vhota Ximoko va Vatsonga, ku na vanhu lava nga ta vhotela Benny Mayengani. So ti-chances ta ku Benny Mayengani a va na vanhu ti le hansi, of which Benny Mayengani mentioned this thing. He said that ku na vanhu vo tala va million million what lava nga vhotiki laha South Africa. So yena target ya yena hi vo va lavaya na swin'wana na swin'wana. But if can come to an honest truth is that Benny Mayengani u target Vatsonga. That's an honest fact. Benny Mayengani u target Vatsonga kumbe fan base ya yena. But fan base ya yena Benny Mayengani, a hi tivutiseni ku ri ya vhota na i genge yo vhotaki genge yaleyo loko mi hi langusini a genge yo vhota a ni mi hembeli genge leya Benny Mayengani ya genge yo vhota, ma vo. So I feel like unless loko ri Benny Mayengani u ta chela mindset yintshwa, a installa memory yintshwa ya fan base ya yena, yi kota ku yi vhota. We talking about someone loyi a nga feyila ku tata Giyani ra vumbirhi, to refill up Giyani Stadium. We're talking about the very same person. We're talking about someone loyi loko a ya ka tin'wani ta tigigi ku kumeka ku nga talangiki, of which ma twisisa. So sweswo i sign ya ku ti-chances ta ku party ya Benny Mayengani yi feyila ti ta ti ri le henhla ngopfu. Okay, a hi jampeni ka sweswo, a hi sukeleni sweswo. Loko Benny Mayengani hi 20 nkarhi lowu a nga loko a sungula ku ba ti vo 2012 na 2011 na vo 2013, somewhere around there, hi nkarhi lowu a ri na power, loko Benny Mayengani a hleketa ku pfula party ka nkarhi lowuya, I'm telling you it was going to be better. Langutisani EFF, na langutisani EFF. Loko mo langutisa EFF ya Julius Malema, Julius Malema a dumile kusukela a ha ri ka ANC na swin'wana na swin'wana, a kha a khupuka a khupuka, but chekani ku na ye Julius Malema wa ha ri ku battling, especially a Limpopo la Benny Mayengani a nga kona, hi la Benny Mayengani a nga focus ngopfu kona. Julius Malema u le ku feyileni, u le ku feyileni, u le ku tikeliweni ku va a kuma ti-vote ta enough a Limpopo, u kuma ti-vote a Gauteng, because vanhu va le Gauteng, they have that intelligence. So but vanhu va le kaya, they are very much arrogant, they are very aggressive, you cannot easily convince them. So va tshemba ka ANC, so they will never go for any other parties, they go for ANC all the time, ma vo. Leswi vulaka ku ri na ti-chances ta ku Benny Mayengani party ya yena yi va yi ri na vanhu from Limpopo, I'm telling you that's a problem. It will be a problem because Benny Mayengani a North West a nga na vanhu, a nge vi na vanhu. Gauteng ku ta va ri na vanhu vatsongonyana lava va nge le wini zone 8, lava va kumekaka laha ko vanhu, and then like ka ti-province letin'wana Benny Mayengani u hava target, a nga na vanhu lava nga va target, ma twisisa. But anyway, hayi bo, hina hi kombisini, hina hi advise-ini, hi veki mavonelo hina vo kombisa, but swi nge vi olovi ku Benny Mayengani a kuma fan base ya enough hi ndlela yo fana na yaleyo. Ahi.